Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, juste une vidéo kan akka d tamecṭiṭuḥt. Yella yiwen uqcic, akken akk i neɣra zik, ixdem yiwet lḥaǧa lɛali, lɛali, mais dommage, dommage, ulac-iyi. Dommage aṭas diɣen takit n warrac-nneɣ akk i yellan neɣra akk ensemble akkenni. Lweqt-nni nekkni nesɛa les internes, nesɛa les demi-pensionnaires, nesɛa les externes. Donc, tlata leṣnuf i yellan n warrac daxel lycée neɣ lcollège neɣ kra n wanda nɛedda meḥsub akkagi i nettili. Donc, s-iniɣ i Muḥend Lhamel, s-iniɣ vraiment bravo, ḥedd aḥunu fell-ak, yessemlal-d quelques-uns, malgré il y a beaucoup d'absents, mais yessemlal-d kra n warrac, am Belqasem Ɛli, am Saɛid Yeɛqub, am Lecyax, am Rabeḥ Ɛyat Ɛidar, am aṭas, aṭas n warrac i s-ulac, par exemple, Leroul Naṣer, Farid Belhadi, Belqasem Belhadi, Madi Ḥasan, Akmusi, Leɛmruc akk, lǧemɛa Sariǧ lkul, les Tigrini, Mhenna, aṭas, aṭas n warrac meḥsub ukud neɣra. Ṣḥab Bubizar akk, Muḥend Mikla, Buxerruf Yusef, Aman Zeggaɣen Saɛid, aṭas, aṭas. D-nini diɣen tugad yellan ibeɛden diɣ ɣef wayen ɣef lǧemɛa-agi, llan di Micli, llan un peu partout, akken akk i neqqar zik, surtout les internes, nesɛa, c'est-à-dire ur nesɛi ara lxilaf akk wayen interne, wayen externe, wayen au contraire, nemxlaḍ akk d leḥbab akk, nleḥḥu akk akkenni, nefraḥ, ḥaca ayen yelhan gar-aneɣ i yellan. Nesɛa yiwet l'ambiance, xas akken, xas iɣleb-ik wabɛaḍ, yella kul keččini première année, netta deuxième année, neɣ kečč deuxième année, netta troisième année, mais toujours nesɛa tadukli, aṭas n warrac n yilulen diɣen takit ukud neɣra ensemble akkenni. Aṭas n warrac n Buzgan, les Achirir, les Ḥamidouche, les Ḥamitac waqila, neɣ Ḥamidouche, les Ɛelyan, les Ɛmara, les Ɛebdi, les Meẓyani, yeɛni, nemyussan akk gar-aneɣ, nemyeḥmal akk gar-aneɣ, d la famille, rnu-as arrac n Friḥa diɣen, arrac n Buɣrib, akken akk i nettili, les Ameur, les Ayt Ɛider-agi, atan udreɣ-ten-id, les, nwiɣ tura akk-lli, enfin, aṭas, aṭas, mačči, bon, atan dagi walaɣ Saɛid Yeɛqub, walaɣ Belqasem Ɛli, ttsellimeɣ fell-asen, walaɣ Rabeḥ Ayt Ɛider, walaɣ, anwa walaɣ akken tura, Milikac Ḥmed, ttsellimeɣ fell-as, walaɣ Lhamel diɣen. Netta, c'est lui qui a fait le truc-agi. Ad d-sekneɣ kan la vidéo-agi rapidement. Ah oui, Ɛebḍa Lwaliya. Ah, wagi nfelden, Ɛebḍa Lwaliya nfelden akken akk i neɣra. Ah, Talma Taɛmer, Mḥend. Après 40 ou 45 ans de séparation, on est très content malgré qu'on a les cheveux un peu blancs, blancs carrément, mais on est toujours bon vivant, on est toujours là, الحمد لله, en bonne santé. Un bonjour, un bonjour, un mot, Saïd Yacoub, qu'on regrette, dont la présence aurait été meilleure. Yella Talma Taɛmer Yusef, bien sûr. Écoute, tout le monde. Tout le monde, je peux pas citer tout le monde, mais je suis akk fell-asen. Mais ass-nni, tikkelt-nni, d nnuba-nwen ad ken-id-naf dagi, neɣ? Ad nehder wayeḍ, monsieur Ayt Ɛider Rabeḥ. Voilà, y a pas de, والله ما ak-d-iniɣ, lweqt akkin-a i d-nmagar akkin-a, il n'a pas sens. Ɛerqen-aɣ imsilen akken tenniḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer, ça fait, il y a des gens, la plupart, ur neẓra ara depuis 46 ans. Nella d igerdan, zik aql-aɣ, on est des grands-pères. Allah ibarek, donc, voilà, mais wac nehwa, wid yebɣan ad d-inin, ur llin ara dagi, ur d-ruḥen ara, parce que wa atan i Marikan, wa atan i l'Angleterre, wa atan dinna. As-neqqar, ad nettxemmim fell-awen. Ncallah ad d-yas lweqt anda nmiger akken dagi diɣen, encore une fois. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi tura, monsieur Igelwamen Bubekar. Voilà, atan Bubekar. Azul fell-awen. Acu ad d-nini, ferḥeɣ mliḥ imi nemyagar dagi la génération des années 70. Ncallah ad nkemmel akkagi, ad nemyagar ḥala ma d ass, ad nemyagar mliḥ. Voilà, atan ar umɣar-nneɣ Ḥmed Milikac. Ḥmed Milikac. Ça fait vraiment plaisir après 45 ans quand même ur neẓri ara. Merci à même wigi llan akk ar ɣerba, akk wiyiḍ llan, beɛden ad d-asen akk ad nẓer yiwwas. Ncallah ya Rebbi, ad ken-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Oui. D acu ara d-iniɣ? D acu ara d-iniɣ? Nekkini d acu, aql-i ferḥeɣ kan, d acu, aṭas, aṭas i walaɣ. Ah, vraiment, un grand plaisir. Ncallah ad nemlal akk s waṭas, aṭas akken ma nella. Ass-a, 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 atan yiwen d čaqlala, ma twala lǧemɛa d čaqlala. Iwa, mi wagi tura. Journée commémorative, yeɛni, nemyagar-d akk akken nemyussan zik di CEM. On a passé des moments inoubliables di le collège. La preuve, tellement de 40 ans après, aql-aɣ nemyagar dagi. Donc, ce genre d'initiative, ce genre d'initiative doit se reproduire une autre fois. Si ce n'est pas de notre rapport. Ah ouais, aql-aɣ nemyagar deg le paradis. Yeɛni, yiwen ur k-d-yenni, ulac kra i k-id-yewwin armi d-tufiḍ dagi. Non, nekkini wwiɣ-d lxir. Fransa, yeɛni, ruḥ Win atan mazal di ṣṣeḥra. Tura nɛeddi ɣer Muḥend Adɣar. Atan Muḥend Adɣar. Azul fell-ak. Je suis ému, akken qqaren. Le fait imi d-nemyager akk akkagi, c'est un plaisir ur d-nettuɣal ara. Mada bina, mada bina, dayem. Ah, wi yellan gar-awen akkagi tura, ṣaḥa ya Rebbi. Wallah. Tura nɛeddi ar win i ɣ-d-ijemɛen ar dagi ass-agi. Hata wagi i ɣ-d-ijemɛen ar dagi. Un nouveau venu à l'équipe. Un nouveau venu à l'équipe. Absolument, absolument. Allez, d awal-ik tura. Acu ad d-tiniḍ a Ḥasan? Ah, Lḥasan diɣen. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kunwi akk i ɣ-d-itebɛen. Donc, wigi, c'est des amis à nous, akken akk i neɣra, donc, as-iniɣ i Muḥend Lhamel, aḥuddu aḥunnu fell-ak, kečč i d-iceyyɛen la vidéo-agi, kečč i d-isemlalen akk après 45 ans, 46 ans, ur nmeẓr ara, ad nwali-ten ass-agi, donc, ad ttsellimeɣ akk ɣef wid ur d-udiɣ ara, wid i ɣ-issnen, wid neɣra, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.